Проектпа смета докуменчӗсене ҫиелтен хатӗрленипе, строительство материалӗсем кӗтмен ҫӗртен хакланнипе республикӑри чылай ача садне вӑхӑтра хута ярайман. Ҫапах та ашшӗ-амӑшӗ пепкисем вӗсем уҫӑласса куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Ҫак кунсенче республикӑри вӗрентӳ министерствин, хула администрацийӗн, прокуратура ӗҫченӗсем унта тӗрӗслевпе ҫитрӗҫ. Мӗн асӑрхарӗҫ-ха вӗсем? Шупашкарти Асламас урамӗнчи 20 ҫуртра кӗҫех пысӑк малышок ача сачӗ уҫӑлмалла. Хӗрлӗ хӑю карса савӑнӑҫлӑ уяв ҫывхарасса пепкесем те, унта ӗҫлекенсем те кӗтеҫҫӗ. Строительсем ырми-канми вӑй хураҫҫӗ. Икҫӗр вунпӗрмӗш садикре сӗтелсене, ҫывӑрмалли кроватьсене вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Теттесем те ачасемсӗр тунсӑхланӑ. 110 пепке кӗҫех кунта ҫӳреме пуҫлать. Хальлӗхе пуш уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен объект усӑ курма юрӑхлине ҫирӗплетекен хут кӗтеҫҫӗ кунта. Ача сачӗ вӑхӑтра уҫӑлманни документсен пахалӑхӗ япӑх пулнипе ҫыхӑннӑ. Эпир 14-мӗш микрорайонти ача садне хута ярас пирки пуҫтарӑнтӑмӑр. Ҫак ача садне октябрӗн 2020-мӗш ҫулта тума пуҫланӑ. Паян чи пӗрремӗш тӗллев кӗске вӑхӑтра ача садне хута кӗртесси. Лайӑх, йӗркеллӗ ӗҫ пырсан апрелӗн вунпиллӗкмӗшчен ачасем садика ҫӳреме пуҫлӗҫ. Благовещени микрорайонта та ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлайман-ха. Строительсем пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗччен ку ӗҫе вӗҫлеме сӑмах параҫҫӗ. Строительство материалӗсем хакланнипе ҫыхӑннӑ ку теҫҫӗ вӗсем. Республикӑри вӗрентӳ министерстви те, хула администрацийӗ те, прокуратура ӗҫченӗсем те ку ыйтӑва тимлӗхре тытаҫҫӗ. 31 мартчен кӑҫалхи ҫул хута яма илнӗ. Ҫавӑнпа та подрядчик хӑйӗн ӗҫӗсене майлаштарса чипер ӗҫлесе пытӑр тесе прокуратура органӗсем, администраци, хула администраци ӗҫченӗсем те ҫак объектсенче хӑйсен мӗнле ӗҫсе пыракансене вӑхӑтрах пӗтерччӗр тесе. Университет иккӗмӗш микрорайонта икҫӗр ача валли шкул умӗнхи пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗ уҫӑлмалла. Строительсем кунта ывӑнма пӗлмесӗр вӑй хураҫҫӗ. Объект 87% ҫеҫ хатӗр. Хушма подряд организацисене хутшӑнтарса ку ача садне вӑхӑтра туса пӗтересшӗн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Наталья Егорова, Игорь Зверев.